Kali ini kita mau belajar membuat konektor masker ya, seperti ini. Terus bahannya ada benang polycherry, saya pakai polycherry ya, terus pakai hakpen nomor 3 dan 4, terus korek api. Nah, kita mari membuat slip knot dulu ya, bikin slip knot. Setelah bikin slip knot, lalu kita chain 4, membuat chain 4 kali ya. Lalu kita buat single crochet di lubang kedua dari hakpen, 1 single crochet, lalu bikin lagi half double crochet di lubang bawahnya ya, sebanyak 10 kali. Nah, ini kita udah bikin 10 half double crochet ya, lalu slip knot ke lubang yang terakhir. Nah, ini lalu kita puter ya, bikin half double crochet di setiap lubang, bikin 2 half double crochet di 5 lubang ya, jadi total ada 10 half double crochet. Setiap satu lubangnya diisi 2 half double crochet, total ada 10 half double crochet.
Nah, ini udah 10 half double crochet ya. Lalu kita mau bikin lagi chain 4 ya, seperti awal tadi ya. Sama ya caranya ya. Chain 4, lalu single crochet di lubang kedua setelah hook, lalu bikin 10 half double crochet di bawahnya ya. Dan begitu seterusnya ya, caranya sama ya. Nah, ini udah 10 ya. Lalu kita mau slip stitch di bagian yang bawahnya ya. Slip stitch lurus ke bawahnya, disatukan. Nah, sesudah slip stitch, lalu kita bikin satu chain. Setelah bikin satu chain, kita putar ya. Kita putar, terus diisi lagi satu lubangnya 2 half double crochet sebanyak 5 lubang diisi, satu lubangnya diisi 2 half double crochet, jadi total ada 10 half double crochet. Oke. Nah, caranya sama ya teman-teman. Kita bikin seperti tadi. Bikin 4 chain lagi ya. 1 2 3 4, 2 lubang dari hook, single crochet, terus bawahnya 10 double crochet. Ulangi seperti tadi ya, sampai panjang yang diinginkan. Oke. Ini udah selesai. Ini mau buat selesai ya.
Terus ini bikin 15 rantai untuk buat pengait kancingnya ya. Lalu masukkan ke sini. Slip stitch ini terus simpul mati. Oke, selesai, tinggal masukin kancing ya. Nanti pasang kancing di sini. Nah, ini udah selesai ya, udah saya pasang kancing. Dan ini fungsinya untuk pengait ya. Gini. Masuk sini. Oke. Oke, begini. Terima kasih, semoga videonya bermanfaat ya.